Það orðið bögglaberi. Já. Mér finnst það mjög svona skandinavískt og svona áströldlingrind svona orð. Bögglaberi. Einhver sem er böggul sem hann þarf að bera og lætur það aftan á hjólið sitt og þá leysist sá vandi. Já. Mér finnst það mjög rómantískt og fallegt og orð, sko. Já, það er rétt. Mjög skýrt. Já, böggull. Af því að sko þessi böggl, sko ég hef reynt að setja ýmislegt á bögglabera gegnum tíðina. Já. Og eitt af því sem er Hvað erfiðast að setja á bögglabera til þess að tolli eru bögglar. Já. Af því þú getur sett alls konar fatnað og... Þeir eru ekki hannaðir fyrir böggla. Nei, einmitt. Það er kannski bara rétt að benda á þetta. Ert þú þá með böggul? Ég sé fyrir mér svona eins og við Já, eða svona, já, ef þú myndir reyna einhvern svona pakka eitthvað og þú veist, ef hann er viðkvæmur þá getur ekki gert þetta. Ef hann er ómjúkur þá rifnar, þú veist, pappirinn og... Einmitt. Já, boltar. Já, er þetta afmælisböggull eða svona... Já, sko, þú gefur, já, það er annað. Getum alveg farið í gegnum það líka. Þú veist, þú gefur einhverjum pakka, en þú gefur þeim ekki böggla. Þú ert ekki að gefa, þú veist, í 50 afmælisgjöf böggul. Ég kom með böggul til hamingju með 50 árin. Hann fór á beran, hann er aðeins eitthvað mölvaður. En þú gætir sett pakkan inn í böggul, eða ekki? Mögulega, og bögglar einhverju saman, ég veit ekki hvað þetta er. En við vitum að bögglaberin, eins rómantísk hugmynd og er, sinni sínu hlutverki ekki alveg og yfirleitt er það bara einhver sem situr á honum og það gengur ekki mjög vel.